Oedd yn hen iawn Triumph, di hwn. Ie. Oedd chi'r injan, gearbox, i'r Olwyn Cen, belt, mae pwli mawr yn cefn. Beth oedd ei cyntaf, de. Dim chain, oedd yn cefn belt ydy. Oedd o'r belt yma. Belt gweld ydy. Rai, ai, jyst ei gwmpas o. Ie. Wedyn, y brakes front, dy iawn i beic. O, ledi, dwi'n gweld hynny. Ond bod yn mwy na beic, oedd yr un syniad y beic. Ie, ie. A lampa carbide, ys gwrs, dim electric. Carbide ydy'r lampa. Ie. A be di oed hwn? O, sy'n ni'n bod hwn, ti'n 1915, 1920, beth yna de. O, dwi'n gweld. Ie. O, ar y belt, a mae'n edrych y belt i dynhau o, a'i llachio fo. Join yn y belt, da chi'n Ie, dwi'n gweld o. Splitio'r belt i roed y newydd a treinio fo de. Wel, syml iawn tydi. Mae hwn yn 1912. Ie, syml. Ys gyda chi ar hwn, man. Y lle eisiau belt. A, chain. Chain o'r injan i'r gearbox, a chain wedyn o'r gearbox i'r Owen Cem de. Ie. Bloc, mynd i mewn i'r peth yma. I lawr de. Ie. Ac yn cefn yna. Y block brake ydyn nhw, dim iawn i beic, wel, un mor hen o hwnna, ond dim iawn i beic de. Dyna hwn, gyda chi manual oil, fel da chi'n mynd ymlaen yn y ffordd. Da chi shot oil, da chi'n gweld yn y gwydr yma. O, dwi, ie. Ie. Ie, mi. Mae chi'n hwn, os chi'n hwn, yn gofyn am. Da chi'n dybwy'n newydd, ond symud fwy newydd. 1936, fel. Fwy newydd na hwn, Ie. Ydych chi'n syniad yma eto, injan. Gearbox. Chain o'r injan i'r gearbox. Chain o'r gearbox i'r Owen Cem. Dyna yma, gyda chi ddim yn galw mag dyno. Gyda chi magneto i danio'r spark plug. Gyda chi dynamo i chargio'r batri sy'n gweithio'r golean. Mae wedi symud fan o lampa carbide i lampa electric. A sgwrs brec ar hwn. Y brec fwy debyg i modern drum brec. Y drum de. Ie. Dim bloc. A sut mae hwn yn gweithio? O, da chi'n gwasgu, mae'r shoes yn expandio, debyg iawn i... Gar? Ie, debyg iawn i gar mewn ffordd. So chi sbio ar hwn yma. Olwyn Cem ar hub. Debyg iawn i beic, dydi? Ydy, debyg iawn. Chi'n ffyn mae'r pwli yma wedi cael ei... Mewn ffordd, mae'n cael ei sbocio debyg iawn i'r Olwyn. Mae'r Olwyn wedi cael ei sbocio, mae'n wedi cael ei sbocio efo'r Olwyn. Chi'n gweld yr influence y beic yno, yr hubs a'r math yno. Ond yn injan side valve. O'r valves, mae'r valves dydi fyny. Dim o'r top i lawr de. Side valve di hon. A hwnna'n digwydd. A dyn mae'r gear change, fan ddim o'r troed, ond efo llaw. Hand change. A faint o gears fysa ar hon? Os yn ôl i'w ddau neu dri sy'n ôl ar math Lloyd. A pa mor gyflym ysa hwn yn mynd? Wel, sa'n ei diwach i'w 50. Ie. Dwi'n meddwl bod hwn, y reservoir carbide. Da chi'n carbide o dripio dŵr, a reid y settling gas, ac y settling gas yn tanio'r lamp. I wneud lamp. Ie, dim electric da. Ie. AJS, diw. AJ Stevens o Wolverhampton. O, ie. Ti'n gweld, mae'n edrych mwy modern ond ydi. Yndi. Drum brake, chain mewn ces, chain i'r cefn. Ond eto injan sidewall, dal i fod da. A be mae'n galw'n... O, so dyma ni'n lampa carbide hefyd, so carbide i fewn o da. Ie. Be ydych chi'n galw'n girder forks. Mae'n chi fforc fan, yn un o'r tiw. A chi'r link fo fan. A'i symud i fyny glawr eitha ar y spring yma. Mae'r whole lot o symud i fyny glawr. Ie. Y whole system chi fo'n ffordd. I wneud y mwy cyfforddus? Wel, yn yr ei cynta, ond am suspension o gwbl. O, ie. Os o'n i fel ar cefn o beth fel yna, does na ddim spring o gwbl ar y cefn. Mae'n solid, mae'r cefn solid ydy. Yndi. Ond mae'r spring ar y set. Ar y set, ie. Ond mae'r ffrant fel arfer, mae'n rhaid i fath o spring ar y ffrant. O, mae'n spring ar y set yma, fe? Mae'r spring ar y set, ond mae'r cefn sy'n ei solid de. Dim suspension ar y cefn. French stone, very unusual. Jongi. O, di. Mae'n gwneud y ffraint. A beth sy'n wahanol i hwn? O, beth sy'n ni o'na, di injan, mae hwn 50s cynnar sy'n ei dweud, a number plates. Mae'n number plate French sy'n Beth sy'n chi o'na, ydi injan two-stroke single di hon. Mae gen o ddwy exhaust port, a ddwy exhaust, ond un cylinder ydi'r injan.
Ond mae meg yn unusual iawn, de. Dwi'n clod hwnna, so fan. Oedd y Ffrainc yn gwneud llawer o water bikes. Ond nhw'n licio i beics, dwi. Bikes a mopeds yn Ffrainc lot, ond mae hwnna'n ffordd. Beth sy'n hwnna di... O Royal Enfield. Royal Enfield. Dwi'n abod yr enw yna. Di, mae hwn o Redditch, o rhaid. Ie. A dyn injan... Sy'n dweud na injan unit construction di hon, tro yma, mae'r injan wan. Ddim yn separate o'r gearbox ydych ar hyn. Mae'n un casting mawr. Injan, a'r gearbox yn un casting, de. Ie. Mae'r injan yma da, gearbox yma. Ond yr un idea eto, gyda chi jain o'r injan i'r gearbox, a jain o'r wing cam, de. O, ie. Yn y ces yma, a Royal Enfield yn unusual. Fel arfer efo Bath British, mae gennych chi dank oil separate o'r injan, te. Ie. The Royal Enfield yn rhaid y tank oil yn y casting. Fan'na ddech chi'n rhaid yr oil, de. O, ie. Ar wahân i betrol. O, mae'r petrol yn y tank. Ie. A'r oil yma na, sgwrs. I'r gearbox a... Naci, actually. Naci. Ar Royal Enfield, er bod o weld, felly. Dydy'n y wet sump. Gyda chi oil yn y gearbox, oil yn y primary chain case, a gyda chi oil mewn casting y fama, ond mae'r injan dal yn dry sump. Mae'n debyg i'r system acw, ond gyda nhw'n oil tank, de. O. Mae'r oil yn y casting, de. Ond dydy o ddim yn wet sump. Mae'n dal yn dry sump, de. O, ie. Fysra chi yma. Ie. Injan Norton, di hon. Ie. So'r un syniad. Injan. Shine. Gearbox. A shine yn Owen Cam, de. Ie. Tro yma wan. Gyda chi... Gweld yma wan. Mae hon, ydych chi'n gael o'n 3 units. Di ddim yn un casting, mae'r injan yn un unit. Mae'r gearbox yn separate. Ie. Mae'r ddau di boltio yn y ffram o'r platia, lle. Dydy o ddim yn un casting with Royal Enfield, de. O, ie. A dyma gyda chi oil tank, mae o'r tank oil. O'r tank oil. Ie. Ond yr un system ydy o'n y tank di bildio yn y casting, de. Mae'n separate tank, lle. Fydd yr oil yma, de. A dyma'r hogyn hon fy'n gael o'n very unusual. Ysgrifft chi fan, mae'n Vincent. Vincent, ie. Ie, sgyn nhw, ddim ffram gwbl. Yr injan ydy'r ffram. O. Gyda chi 500 single, di hwn yn cael ei wneud yn Stevenage. Yn Norton yn cael ei wneud yn Birmingham. Gyda chi injan Vincent. A'r gearbox sy'n ni'n dweud y separate, de. Ie. Ond mae'r Vincent wan. Does ddim ffram o gwbl wan. Mae'r injan mor... Neu beth mewn bron. Mae'r motorbike i hangio off yr injan mewn ffordd. O. Gyda chi lot o bethau unusual, de. Ie. Cantilever suspension. Mae'r triangle yn ffram yma wan, symud yn y glawr, yn erbyn y springs yma, de. O, den ydi springs. Hwna di'r rear suspension, de. Roi, yw'ch chi rear suspension ar ryw diweddar, ys gwrs gwrs. Wahanol yr eich fyna, ys rear suspension. Ond gyda chi gael yr olwyn allan wan. Gyda chi hinge yn y mydgad, am bod y mydgad mor fawr, da chi'n hinge fyny gael yr olwyn tyn ôl. A, dwi'n gweld y hinge. Da chi isio tools, da chi Tommy bar, dwi'n gwybod mewn, da chi isio tools sydd yn yr olwyn can. Mae'r stand, de. O. Tynnu'r olwyn off yn off o'r ffordd heb tools, de. Ie. Dyna'r ffrant yma wan. O Vincent yn iwsio fforc yn iwsio. Mae'n gael yn gydrolic. Yn galon be, sori? Gydrolic. Gydrolic. Mae'n debyg iawn i'r Springer fforc cynnar. Ie. Ond mae'n wyl, be bach yn bod, mae'n aluminium casting, de. Mae hwn wan yn symud i fyny glawr ar y links yma. Debyg iawn i gyrdyr fforc. Ie. Efo'r unit yma, de. Mae'r whole lot o symud i fyny glawr. A dwi'n gyda chi linked brakes, da chi'n tynnu un cable, mae'r bridge yma wan. O ie, yr air brake, ie. Which one's that? It's not the Rapid, is it? It's a Comet, it's a single. My brother had the Rapid. Yes, a twin, yes, a 5-minute single. Ond wrth gwrs, am motorbike gwynmotor, gyda chi beth mae'n galw'n telescopic forks. O ie. A'r fforc telescopic. Ie. Dydych chi gweld y development o gyrdyr i gydroli. Waw. Dwi'n fwy debyg i telescopic wedyn. Ie. Triumph di hwn. Ie. A hwn wan yn, syniad o hwn yn y 50s, de. Ie. Eto, beth ydych chi'n galw'n pre-unit. Mae'r injan, mae'r gearbox, y ddwy separate casting. Ie. Chine yn connectio nhw. Ie. Tank oil, hwnna. Top, de. Hwnna, ie. Gyda chi, syniad ar hwn, de. Very unusual ar hwn. Gyda chi, mae'n gael SU carburetor. Chi'n iwsio lot ar BMC ceir.
Ond ar es i'w wneud carburetor special i Motorbike Triumph hwn, de. Be di hwn? Ie. Mae pawb yna, sy'n siarad amal, ond oedd y taith mewn Triumph rwy'n es i'w, de. Very rare. Injan eto, de. Cast iron cylinder, cast iron head, alloy rocker box. Mae'r injan cast iron, eto, efo Motorbikes gynnar, chi sôn, mae lot o cast iron, de, drwms. Ie. Dys gynnwch chi ar hwn, sy'n wahanol i... Di bach mwy modern, fan. Yn lle magnetro dyno, gynnwch chi alternator yma, AC generator, de. Ie. Battery, a gynnwch chi distributor bach. Battery o dan y set? Battery o dan y set, sy'n ei fel, neu yma, de. A dyn mae'n dim magnetro'n tadio'r plwg tro yma, ond distributor, dim i car mwy modern. O, ie. Mae'r spark yn mewn i fanna, a mae hwn yn decidio pa blwg i danio. Ie. Mae hwn, be mae'n galw'n 6T Triumph, sy'n wedi bod yn 650 Twin. Ie. 6T. Mae'r carburetor yn mae dweud es i'w no. Birmingham. Skinner's Union. Ar yma arall fan, BSA. Birmingham Small Arms. A beth yw'r symbol gynna? O, ie. Cos neu gynna nhw. Neu gynna o BSA Small Arms. A mae'n sydd y tri gwn dyn ni. Ie, o'n i wedi sylwi hynny. Injan BSA di hon. Eto ar un idea wan. Injan yma, gearbox a separate. So eto pre-units. Mi bach o'i model tro yma. Cylinder cast iron, cylinder head aluminium. Fel mae'n dweud fwy sporty a fwy newydd, mae pethau'n dweud fwy aluminium. Sgafnach, ie. Sgafnach, ie. Amal carburetor, un carburetor, ne? Ie. Ond tro yma wan, gyda chi, beth chi'n galw wan, magneto i danio'r plwg, dynamo i chargio'r battery. DC, mae dynamo'n creu DC direct, dim alternator gyda Triumph. Un syniad eto wan. Primary chain case yw, mae'n chain ydi o, mae'n cael ei mewn case, lle bod chi'n bod mwyd a bound ati. Mae'n oil yma, wrth gwrs, de. Gyda chi oil yn y chain case, da ryw lefel isel, de. Oil yn y gearbox, oil i'r injan yn yr oil tank, be mae'n galw'n dry sump system. O, ie. Mae'r oil dod o'r tank i'r injan, round the bearings yr injan. Sy'n ei gwynod, mae'na ddau bwmp ydyn, mae'na scavenge pump yn yr injan yn bwmpio yn ôl, de. A pwrpas o'n i gael yr injan yn is yn y ffram. O? Lle bod yr oil yn slot... Fel yma, sy'n gyda chi wet sump, so gyda chi sump o dan yr injan ta car. Oedd i gael yr injan yn is. Mae'r oil yn mewn separate oil tank. Fi ma di ffordd arall eto fan. Aerial. Aerial, eto Birmingham da. O hwn yn o hen. Girder Fox. Rims di peintio fel yna. O, maen nhw gyd di peintio fel yna, aerial, ie. Wel, eto, injan man. Cast iron. Ond, swn i bod yn cast iron cylinder a cast iron head, de. Aluminium rocker box, fe. Eto. Injan separate, gearbox separate, a chain rhwng iddyn nhw. Tro ma, de, mag dyno eto. Magneto i danio'r plwg, a dynamo i chargio'r battery. Electric lighting, de. Dyma hwn yn y 30 sy'n dweud. Ie, diolch yn dweud yn byd. Na, ma'n o'r rhaid, Oes chi, mae di ffordd arall eto wan, fel ystod. Na, dwi'n jyst yn edrych by Vintage Cycle Club yn y cwbl mae'n dweud. Eto, mae'n o'r tank oil. What's that cush like for that, have you? My brother, I think. It broke in Ireland the other day. Yeah? What is it, rubber or what is it? Like a cam, spring-loaded cam. Oh, spring, oh, yeah. So how old is the bike we're trying to get? This one is 1935. 1935? So it's got a shock absorber spring. That's right, yeah. Crank. Oh, yeah. It wore away in Ireland the week before last. Dal ysyd, Ie. Eto, syniad debyg iawn. Y cefn yn solid, front girder Fox suspension, de. Ie. Injan, separate o'r gearbox, a tank oil, de. Magneto, i danio'r plwg, dynamo i weithio, i chargio'r battery a weithio'r electrics. Tro mae dynamo'n belt driven, ochr ar yr usual, de. Mae'n amlwyddo bod chain neu gears, de. Injan fel ysed i hynna'n di hon. Eto, cast iron barrel, cast iron cylinder head. A be mae hon, dwi'n siarad pa type di hon, MAC sy'n dweud ar 350 di hwn. Be mae'n galw'n high cam, mae camshaft yn uchel. Be mae'n cael y pwrsod yfyr, dim yn overhead cam, pwrsod yn ôl di hwn. Mae wedi cael ei wneud, yn lle bod gennych chi pwrsod hir. Be ti'n alw, be di'r gair? Pwrsod, ia.
Mae'r... Ta hwn, mae chi enghraifft da o beth o hwn. Mae'r injan o'n, mae'r valves. Mae'r valves hynna, os ydych chi'n gweld da chi'n gweld y valves ar operating rockers yn gorad, mae hynna'n golwg chi. O, ie. Mae ddim yn enclosed. A dyma'r camshaft yn gwylod yr injan, mae'r pushod o'n. Push rod? Pushod, ie. Ni'n dall beth i ddeud, ie. Debyg iawn i chopstick. Mae'r cam yn operatio, mae'n pushio'r pushod, mae'r pushod yn operatio'r rocker ac o'r valves e. Mae'n cael valves yna. Byddwch chi development wedyn o side valve. Mae'r valve pwyntio fyny. Overhead valve, pushod e. Mi fydd yn otobeig sydd yn overhead camshaft. Os yw rhywbeth ochr yma i fel y set yma? O, fel y set. Beth sy'n unusual fel y set, gyda chi weld o, de, fanna, de, mae'na belt, rubber belt yn troi'r dynamo. O, ie. Mae fel y set hefyd yn unusual iawn, de. Mae'r primary chain tu mewn i'r secondary chain. Mae i'r primary chain yn tena. Ie. A mae'r primary chain tu allan. Holl wahanol i bawb arall. Mae clutch yn usual fel y set. Ie. Clutch tena. Ie. System da. Cefn y solid. Girder ffog sy'n mynd i'n rhoi lawr y ffrant, de. O'r injan. Mae o'r gearbox wan. Ond tro yma, mae'r chain yn golwg. Di ddim mewn ces, mae'n golwg da. Y primary chain di hon, o'r injan i'r input o gearbox. Mae'r secondary chain o'r gearbox i'r rolling cefn. Mag dyno, os ni ddweud. Magnetio i danio'r plwg. Gan os am gwyliau ar hwn, gwaith. Wach dos am dynamo ar hwn. Mae eto mae'r valves wan, da chi'n gweld wan. Mae'r camshaft yn gwylod. Mae'r bwrsiods ydy fyny, maen nhw'n operatio rockers nôl o blaen fel, maen nhw'n rockers yna. O, ie. Mae'r valves wan, cael ei agor y cae. Mae o valve springs yna, de. So mae'r valves yn hollol gorau, lle. Wel, fel arfer, da chi'n gwneud grisio nhw, neu roed oil nhw, de. Dyn nhw ddim wedi cael ei cae mewn eitha fath fwy modern, lle. Carburetor afal. BSA, wrth gwrs, wneud gearboxes hynna. O, ni'n gweld yr enw. Ie, a ei dinjan hynna, wrth gwrs, da. Ie. Tank aluminium ar hwn. Da chi'n gweld yn glir ar hwn, fan. Y system o push-outs. Da chi'n gweld? Ie. Y cam yn gwylod, de. Ie. Mae o'r push-outs. Ie. Y push-outs yna'n hir. Dyn be o pwrpas fel as ydy y push-outs o byr. Ie. Er mwyn i'n injan garrefio nhw. So bod yna'n fflio off, de. O. Mae'n gweld high cam a fel as ydy. Wy rasio mewn ffordd, de. Wy'n o fwy o ffasiwn. A gears di hwn? O, ia, mae lot o beics cynnar, wrth gwrs. Dim gears efo troed, ond gears efo llaw. Efo llaw, ie, mae hwn yn wahanol i hwnna. Dim quite debyg i car, chwaith, diolch yn symud mewn H-gate yda'r car, mae'n jyst symud nôl o blaen. Mae'n o'r gear linkage, yn gweithio'r gearbox. So gyda chi'r kickstarter spring, clutch lever, a gear lever. Ond efo llaw, de. So da chi'n gyda sort o gwasgu'r clutch, tynnu'r llaw off y throttle, newid y gear, de. Eto, mwy slo... Ond mae'r clutch ar yr... Mae'r clutch... Ar y handlebars? Yndi, ar y handlebar, yndi. Dwi'n gweld. Mond Harley Davidson, neu Indian dim ond, ond iwsio clutch fo troed. Yn beth unusual eto, de. Rhan fwy o beics ar y handlebar, neffryd. Mae hwn fan beth very, very unusual. Mae pawb yn meddwl bod fel y set yn efold fo injans 4-stroke o ryw fath, ond mae hwn fan, y famous fan. Cyn hynny, ond yn neud be mae'n galw'n 250 GTP 2-stroke yw. Very unusual, da. Cefn y solid, front of a girder. A beth sy'n chi yma, da, gyda chi single cylinder 2-stroke injan. Ie. Felly petrol yn un darn o'r tank. O, ie. Oil mewn darn arall. Here by hand. Beth sy'n chi ar hwn, ond, de. A dda un agor o throttle, mae'r carburetor yn agor, mae hefyd yn agor o pump oil. No, you can't have any parts off it. Yeah. No, I was just saying. I've got him on Everybody thinks the Japanese invented that's right, two-stroke, but this is the first injection. year that it was on. Yeah, 32, yeah. So this, you don't mix the oil and petrol No, it's in a the pump. tank like other two-strokes. The oil's separate, and that pump squirts it in as needed. And the more you open the throttle, the more it squirts. It pumps it onto the main bearings as well. Yeah. Is it on the main bearings, not just into the port? Yeah, that's right. Yes, it lubricates them. And of course the fling action lubricates the piston as well. It's a total loss system, you know, it burns Like a two-stroke, yeah. Just like a two-stroke, yeah. What you've got here Sorry? is the carburetor inlet port is on the side. That's right, yes. It's got two exhaust Two ports. exhausts, yeah. You've got two silencers, of course. Well, of course, yeah.
Quite expensive as well. Well, yes, quite as expensive, yes. This gentleman has had to have them made. Yes, that's right, yes, I did. This is an old bike, it's sort of part of it. That's right, yes, cost me an arm and a leg today. 1932. And Beics. Again, springs on the seats, okay? What you've got, again, very unusual on this, which is the reason for the 4 strokes having this system. A very heavy flywheel, particularly a 2-stroke engine, very heavy flywheel. And again, primary chain o'r injan i'r gearbox tu mewn, yr output chain, a tu allan. Am bod fel y set ydy'n neud y system yma ar y 2-stroke, a nhw'n gario ymlaen ar y 4 strokes, o'r un syniad de. A dim felly mae eisiau clutch tenna-tenna'r fel y set. Sam llawer o gap rhwng y ddau yn y gos. Dim o'r llydan y lleill de. So, cast iron barrel, aluminium cylinder, dim valves yn ys 2-stroke de. It was passing me in a war. Oedd hwn yn o fel y set neud lot o hyn. Cyn symud i 4 strokes. Wel, o'n nhw'n gallu neud nhw'n rhad felly i bobl fynd i waith a pethau. Oedd o 2 strokes. Cos yr atach yn neud na 4 strokes. O'na mawr. O, haid yn comen iawn ar un trof. Ie. Ys gyda i fama wan, lot fwy modur yma. Triumph, 1969. Ie, dyn ni wedi bod yn siarad efo hwn. Meirion bi hwn, dwi'n meddwl, ie. Ie, ond ar ymwneud esbonio fel ti'n gwneud. Dwi'n gwneud yn Coventry fa hwn. Telescopic fork. Ie. Be mae'n gael yn twin leading shoe. Fai operatio hwnna, twin leading shoe. Wel, y linkage yn gweithio hwn. Twin leading shoe. Drum brake, ond twin leading shoe, de, brake. Rhywbeth na single leading shoe. Tro ma wan, be mae'n gael o'n unit construction engine. Mae'r injan a'r gearbox yn un casting mawr. Dim separate iddo'r hyn. Gyda chi wan, sy'n ei ddweud wan da. Cast iron cylinder, aluminium cylinder, a rock box e. Injan dry sump, mae o'r tank oil yma. Wedyn, mae hon wan, sgwrs yn kickstarts da. A beth i oed hon? Sy'n dweud 1969. Ne, 1969, o ie. Mae gyda chi ar Triumph de, crankshaft ar yna, exhaust camshaft ar yna, drwy'r ffrant, inlet camshaft yn cefn, a mae o'r pwsio'r tubes, a dim yn i'r canol yn y tubes yna de. So'r exhaust cams yn ffrant, a'r inlet cam yn cefn. 2 carburetor, amal concentric. Chi'n gweld wan de, mae'r chain yn cael ei cyfrio mewn case neis fan, tu mewn i'r case mae, ond chain ydi, tu mewn i'r case de. A fyna alternator yma wan. So yn hwn, sgynnoch chi magneto na dynamo, sgynnoch chi AC alternator generator yn charger battery, efo rectifier, sy'n tannu'r ignition edrych de. So mae hwn lot fwy modern syniad. AJS ydi hwn, injan side valve, chain i weithio'r mag dyno yn ffrant, gearbox separate, y cefn yn solid, dim suspension, ond girder forks yn ffrant. Lamp electric, newid y gears efo llaw. Cylinder yn cast iron, cylinder head yn cast iron hefyd. A gynna ni'r primary chain efo yma, a'r secondary chain efo yma. Gynna ni shock absorber yn y crankshaft yma. Cam, spring.